Mbuya mono buna omwanchi omori onde Steve ande onsi ase obete naende omorogoba omuya nkokwarerania ase omorweri bw'omwana one. Ande nekero nkonyora nabageni ba kera eng'encho base ng'aki bakinete, ng'aki baiboretwe, ng'aki emeremo ki bakorire ase ense yaito ya Kenya, naende nkerenga kiabo nkere gochia bosio ase amatuko are bosio. Nakwarerania ase enchera ya bene obe nainche goika omoerio. Naro ntore ase ensemo ya YouTube, Ndisi TV News. Ase ensemo ya Facebook ogotonyora Ndisi TV News Digital inde gwatobwatia ase enchera ya bene boigo ntore ase ensemo eyio gose ase enamba eyio ere ase escreen yao na gototomera ekerengererio kiao ase marogoba ya bono. Rituko ria rero nanyorire nomogeni one ase studio ane twataka toramorekere torore obokoreri bwaye ng'aki akorete naende nabo arache gotoa obosemia ande nase orongo rwa gusii ekiagera nere engati y'abari baganeiri gotoa obosemia ng'aki gesiasa ng'aki tokomenya ase ense yaito ya Kenya ande nase orongo rwa gusii. Nakoboriri Obe nainche goika omoerio. Tokore ebiro gose gotaira chingaki chinyinge, tiga ndamwae ribaga kabisa aratwariganie, naende atotebie ning'o ekero togosuka gochia bosio. Karibu sana speaker. Karibu sana. Mbuya mono Eh, bono nabo ogontebia omwanchi omoriri na- ning'o tore nere ase estudio ime ya Ndisi TV. Minto nabakwanirie mwensi ase more ase oboiko bw'ense eye mbuya more? Erieta riane nkorokwa David Ondimu Kombo. David onde Mukombo nomoiborwa aiga Gusii korwa South Mugirango, ekenyoro kia ase akorokwa Riosiri. Riosiri. Ah, iga naiboretwe omwaka bwa elfu eyemo chimi kianda na emerongo ene na etano, 1945. Igo baria bagoaka esabu bwango bono mwanyorire ng'a onde emiaka ang'e sabini na nane, oyio na sabini na tisa ande. Ah, nkagenda esukuru, mwaka tata are gokorera emeremo Kericho, nkagenda es- esukuru Kericho, ah, ase akorokwa Jamji, nabo tata arenge emeremo, ngasoma aroro, ngaeta gocha prime eh, intermediate yakarokirwe kare ya primary, Ehe. ase Itierio, nkarwa Itierio, Ngasoma Kisii School, Kisii School nkagenda University Nairobi, ngakora ase nsomete Esukuru ya ya university bono. University ya Lakini Nairobi. otaraika abwo eh, kombo ndakwereri maega aka okorenge kwaiguru rende ase enka Inche omotangi. Aye omotangi. Inche omotangi ase enka. Abana barenge. Eh, omanyete bagusii ntori kobara abana. Bagusii ntori kobara abana. Ehe. Uh, we were about 10 of us. Eh, bono. Lakini bagusii mbatakeiri kobara abana. Bagusii mbari kobara abana. Ehe. Yaya. Bono eh, kwaiboirwe abwo bono esukuru yago eboroso nkwairetwe igo kwa- kwarwete ka mokagenda ase esukuru eria Eh, ase- Tata are gokora emeremo, agatoira tore abake, Mhm. nka eh, nao nkinerete, mpaka nkagenda esukuru ya primary, yaani ere okorokwa primary lakini kare twarenge Korwa class 5 gochia mpaka 8 yarenge intermediate. Ehe. Korwa 1 mpaka 8 1 to 4 is primary. is primary. Ehe. Inye isano mpaka isano isato intermediate yakarokirwe bono ere primary. Naende kare tiambatebi amang'ana aya mwache koroka rero junior secondary form 1 and form 2 kare oyorenge class saba iga arenge form 1. Igo inche arenge oo? yarenge aroro. Ehe. Oyorenge class 8 form 2 bigacha bikaba stop bikairwa esecondary school form 1 na form 2 esecondary yagachakire form 3 form 4 form 5 na form 6 kare Ehe. later ekero ya- ya- barusia form 1 eprimary na form 2 babire secondary naende bagacha baka create form 5 and 6 baria bagachire chiuniversity Bagachire aria buna bono Makerere nayo yoka yarenge oo, na bagachire ase akorokwa intermediate in at the university level ba aria ase A level bono bagakora intermediate eyio ere form 5 and 6 later bakaecha bakairana naende back to a number of a certain secondary schools Ehe. ase Kisii High School yarenge eyemo yabo. Igo igo nsomete Kisii inka nabatebi Kericho class 1 to 4 Ngacha Itierio class 5 to 8, nkagenda Kisii School ah, form 1 through ngakora form 4 ngaeta buya, Nyasae agankonya, ngakora buya nkanyora division 1, nkagenda form 6 Form 6. eh, form 5 and 6 eh, ekero nde Kisii School nkaba school captain. Okaegwa obo school captain. Nkaegwa obo school captain. Ehe. Ekero naegwa obo school captain Kisii School, ngakora, nkage- na nkagenda university. Okaegwa okagenda university. Nkanyora chiprinciple isato, ne chisubsidiary ibere. Engaki eyio eyio chiarenge chi too just too too much because you are only required kare kogenda university ekero obwate one principal and three subsidiaries. Lakini nkanyora inche chiprinciple isato ne chisubsidiary ibere. Ogeeta. Ngaeta nkagenda university. Otete nomong'aini kwarenge korwa kare makomo. Nyasaye nankonyete ti obong'aini obo inche nkobobeka ase Nyasaye. Ase Nyasaye. Any success yane is through God. Is through God. Ebiasara ekero twaendererete konya gokwana iga, ase esukuru eye y'oboroso esekendari mpaka university nkwabwate challenges chinde ase amasomo gose inka bono omobori ngokora arenge emeremo. Tata tata emeremo aye kore neyokoboko tiyari emeremo mende menene, nare korusia efees twasomera, tabwate bokongu bwa korwa fees, ekero narikire, naende omonto bwegenete amasomo sana, egento amagomo amasomo mono, eh bono. Nigo nagosirete koene kina bono. Nansirete ngasoma buya ntabwati bokongu. Bono gwakorire university gwetire naende nkai gwasugete gochi speak. University ntaragenda university ngakora interview ya East African Power and Lighting Company bakorigia oyio bagochi go sponsor university kare sponsorship yarenge either government or private sector. Private sector in Kenya Power Ehe. bagansponsor gochia university Ehe. ngasoma Bachelor of Commerce Accounting option Ehe. Ekero nakora university nkairana na gokora emeremo na Kenya Power Ehe. baria bansponsete because you, there was a agreement ng'a goika obakorere emiaka ebere Ehe. na baria ba- bagasponsiwe na eserekari abagachire bakora emeremo ne eserekari. You see banto mbarenge abange buna bono graduates bare abange, ebarenge few. So you the private sector fought for a number of them, serikali wanted a number of them. So eserekari protected itself korwa abanto baria ba sponsor mbagenda mbasira, babakorere emiaka etato, bamanye korwa ase eserekari. Yeah. Igo bono gwakorire gwachia kwabakoreire emeremo, gwakorire kabisa igo emeremo yao mbuya nogwachakerete abwo. Nachakire. Nkwabarenge eng'eri gose bado? Omoshahara bare konga. Ehe. Nkamenya Nairobi nkanyora abanto bane inche nka nka I got married I stayed in Nairobi I got transferred as the head of accounting gochia Kisumu regional accountant o Kenya Power and Lighting then bono ekero ecommunity yarwa egento East African Community egacha egakwa 1967 buna yakwete 1967 amang'ana aria East African Power and Lighting Company yabwateraneti Kenya, Uganda and Tanzania ekarwa. Ekarwa. Uganda ekagenda na Uganda Electricity, Tanzania ekagenda na eyabo ekorokwa Tanesco, Kenya egatigara na Kenya Power and Lighting. So we all we now remained in Kenya Power and Lighting. Narure university bakang'a emeremo immediately, bagantoma head office, ngakora a number of about a year, ngatoma Kisumu Gotoma Kisumu. to be regional accountant. Ehe. Ntotebe ake buna engaki eyio ekero omonto agakora university, ekero okoreng'ana na bono iga, omonto nakanyorire emeremo mapema compared. Emeremo iga yarenge available kabisa. Ehe. Sababu, Koreng'ana amatuko a rero. ama- koetania amaguta. Omonto akabwata eruka are university. Ehe. Onye ekero twaende form four Kisii school, abanto bagocha korwa isiko mpaka ase tore, bacha goto interview. What else can you say? Igo kwabwateire kabisa kabisa Ekwa- naende ekero omonto Naende arorekana mono omong'aini. ekero ekero ore omong'aini Ehe. ekware koirwa okoirwa igoro mara moja. Bono gwachire Kisumu naende bono omonto atari komanya nkai gwasugete gochi. Korwa Kisumu Ehe. nka decide emeremo egatangaswa ya Kisii Town Council. Kisii was to be made a town council Ehe. from urban. Ehe. It used to be an urban council. Nkobeire bono etown council. Igo etown bono oche koba enene. Etown bono yabeire enene. Ehe. Batagete town treasurer. Nga apply. Nkae nkabua nkagenda interview. Nka nkaba allowed to come to Kisii. Ngachire ndi Kisii. Ah, gokora as a town treasurer. Ehe. A job nakorete emiaka etano etato. Korwa nine. 1973 no emiaka ang'e kianda iga 73 up to 1981. Igo nebese bono nere ngomente kare omosara gose 82. gose bono abwo Omoshahara tokori. Ehe. Ee. Omosara okori bono gwachire yabeire etown kabisa. Ee. Ehe. Bono inche ngasai nao nkomenya nka. Mhm. Nkamenya aroro rende. Ehe. Ngasoa gokora ekero nakora, ekero nakora nabarabwo, nkagenda Kenya School of Government. Kare iga yare korokwa KIA. Ehe. Lakini bono ekorokwa Kenya School of Government. Ngakora CPA part 2 ngaeta. I took 6 months actually. Nkaenda in May, twakora amatemu November, ngakora part 2. Nkaboria county ekero amatemu asoka in March, nkababoria in April banche naende bansponsor part 3 emetienyi 6 months from omotienyi o gatano through oyo November. Ngakora part, kwende part 3 engima. I went through. And in that class, we were over 30, but only two of us made it, Babere mweka. Cleared the CPA. Abande ngiki aberete ase toyeti komanya nki aberete. Kono njikana kori naitire nkikumanyira ya bande zibachibuchi. Eyo geta. Ngaita ngaira na bakia nkarora tigange nabande ribaga bakore, nga decide go opt go chake firm yane, a firm of accountants, a firm which I did until I went to parliament. Ugachaka bono efamu yao. Efamu yane. Nki kwire ochaka efamu yao? Twakabwatana nomongwana onde orenge Nairobi, twachaka efamu ekorokwa Ndimu Combine Company aiga Bosongo, Kericho, no twabwate offices Kisii and Kericho. Tukarana efamu eyi for a number of years up to 1988. 1988. Tiga bono tiga ninche ndarigi ekura, ngatakorigi 1983. Ekerogo bono. Ekerogo kia obojumbe. Ngataka 1983, nkaba prevailed upon ng'a yaya, tiga. Nki gegokoirera osoe siasa? Siasa, tu ense eye goika abarai babo na oborai tari gento nabo okwesoyia ase oborai, lakini oyo gochora Nyasaye. Ehe, namaene. Enche nkarora obote, nanche tiga nsoe siasa, ngasoa rende. Onde taiyo okwaroche na oborai obo nanche tiga mborigere na bono gokonya. Nanchete omwarimu ono nsomete university ori korokwa Onyonka. Onyonka. Ekero atotiga university gotosomia, akaenda korigi siasa akabua. Nanche ngateba ng'a siasa endo ine engiya bono, nkayiancha ngasoa rende. Na those days ntware gosoa ng'a mbesa obwate, no. Eye 1988. 1983 ke natagete, lakini nkaba prevailed upon gotiga. 1988 aro, to be honest, narenge 100% enthusiastic ng'a ngosoana, no. Totebe nari goititiri gwakanetwe gwakwete omoyo gose? Ngamachi gokwa omoyo. Inki bare gokanera ititiri eye? Nomokore iga ng'ora. Gokaniwa nomokore. Nomokore obogambia nogambe ka buna tokonya gokania abana rero nki. Na aye nomogambi bwange. In your future leaders, aye ne future leader ira ng'ora. Rire nakwo okoira ng'ora, emeremo yane egansa, ngasoa korora ng'a mbuya ngokora firm of accountant. Ase rende nka Bono ogachigwa tiga ndochi koboria 88. Ng'ete tinchikorigia, lakini friends bane, including omodaktari Onyonka, bantebi ng'a ya noisaine. Tigotiga ekero eke. Yagotiga. Natakorabwatera abwo torende ase omotuko mosini bono tomanye koirana naende kwanyorera abagesia bakare gotena bono goika okebori omanchumorire tosuke nero ndi Steve Monsunsi nkoirana tore oinyore na Kombo nabe speaker ase county ya Kisii gochaka chiachete chie county boigo nabete assistant minister oboire omokoreri ase eserekari goikara totena naki akorete obokoreri bwaye naende bono ngayia naende ngayia arengete gochia bosio tosuke nero ndi Steve Bwansu bw'omogusi. Ndizi TV. Obwansu bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene, na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine, buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, GoTv, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mono mwanchi muri onde DSTV ekero rendete koba ase omorubi mwana one ekero rituko riria nagotebia rere turi na omogeni one kabisa bono konyora twaikire aria ekero agochi korigia ekerogo ki'obochumbe eh agatebia buna 1983 tarigia na nomokare lakini bono wamuire ningokeria akatiga naende gototebia buna Naki akerigetie. Igo mwanche morigende tobwatiane na Ndizi TV once more gose ase ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora ekerengererio kiao getotomere goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro abwo eki nakio twaganeti erinde onyare gototomera ase enchera ya bene. Bono tiga toirane na kwarigirie ekero bono gokerioka 1988 Yes. magega bagotebia na 90 1933 korageti gaki bono kwachakire korigia kwamuire na bagotebia buna yaya torimoke nabo ogokeria. Basi rende ngakeria ekerogo ekio 1983, Ehe. 88, 1988. omwaka otamani na nane. Ah, erio yarenge kare in 83 gose themanini na tatu eyarenge South Mugirango Wanjare. Bonchari. Yabwatire na Bonchari. Bonchari. Ehe. Bono yarure igo ya ya yagabiru Ehe. yabeire South Mugirango constituency Na na Bonchari. Bonchari constituency. Ehe. Ase rende nkarigia buna omochumbe ase South Mugirango. Ekero narigia obochumbe bwa South Mugirango, Nyasae agancha rende inkabua omwaka o themanini na nane, nkaba omochumbe omotienyi o gatato chitariki emerongo ebere na emo, 21 Okaba March, omochumbe 21st bono. March, Ehe. nkaba omochumbe o South Mugirango. Ehe. Gose for that, omojumbe omotang'ani o South Mugirango. Ekero bono yatigarire yoka yabagirwe yabeire yoka yabeire South Mugirango. Yabeire yoka South Mugirango, nkaba omojumbe omotang'ani Ehe. oyo South Mugirango. Ehe. Igo abanto mberwete sana bakagwakera chikura engaki eyio. Abanto bakerwa mono bakang'akera chikura, basi rende inche nka ekero naba omojumbe, nkaegwa obo assistant minister ritang'ani obwa Environment and Natural Resources. Eri 1983 ebiama mbiare ng'a 88. 1988 ebiama mbi mbiama ki gwachierete Nkanu nachierete. Nkanu gwachierete. Nere yarenge baba na mama. Baba na mama. Egento kiane nkiarenge oo naende. Yaya. Ekampeni naki yarenge 1988 abanto toke torarigereria ase nini. Ekampeni njarenge buna nkoyerora rero. Ehe. Ekampeni eye ntwakabekire chibicha, posters, nabo kware gotwara chi t-shirt onye gokonyara, nabo kwa ingotwara chigari ogoetera round, lakini mang'ana abesa 88. Chibesa natumiete nechinke mono. Ehe, tari rero omonto agocha ne Nchiare goika elfu mia moja. Ehe. Nchiigeti elfu mia moja. Rero econstituency okorigia chimilioni ikomi omane go goteba ngochinde korigia. Nechi nechinke bono. Ehe. Abande mbare bagotumia eward More than. chimilioni ikomi. Eward. Eward. Eh, bono ekero okare korigia konyora Ford People nkeracha Ford People nkiarengo. nkiarengo. Nkanu yoka yarenge? Nkanu yoka. Ehe. Yeah. Bono kwabeire omojumbe gwachire naende gwachorire koba assistant minister. Nabeire omo assistant minister. Basi bono twakora emeremo my biggest target at that time South Mugirango etwayachaire ake ase amang'ana echisemi. Ehe. Ekero nchichete obojumbe enyorete chisukuru chiaito chia South Mugirango chigokora very poorly ase amatemwa. Bare gokora very poorly, nkachaka emoto yokoimokia chisemi chia abana baito igoro. Nkabeka prizes, nkabeka awards, nkarua chiebesa chiane goetanana, nkaa chisukuru chitaya, stima njarenge oo. Njarenge by then. Ntwabwate stima, twabwate pressure lamps, nkaakera esukuru two pressure lamps chiane nko donate. Echiao, Echiane, chibesa chiao bono chibesa okorwa chiane. Ehe. Nkobaa pressure lamps egere class 7 na 8 bache gosoma botuko. Nani ki gekoirera otete gosira chisemi bonye? Iga ngosira ase engencho ekenyoro amana gokwanwa bamoreta bwati. Ehe. So bogirango nero these days taibo bamura ba baria bare korwana chimeni, rero egento kiarenge ne ekaramu nero ritimo, egetabu nakio enkuba. Ngatema rende ndore ng'a abagirango nabarabwo baimokire igoro ase amasomo. Ehe. Naende amaene, aban barenge basomete engaki eyio nabo baragotebi ng'a natemete kera esukuru. Kera esukuru nkayia amabati, agoisaine ekerasi kera esukuru, one class amabati, semi permanent twabwate ntwabwate very few had kwerende permanent buildings. So at least ntotware sukuru ya Bonyancha, totware amabati all over and that one I did. And that was a personal donation. Obesa bwane naye konya korwa bunge, nare kobua nsi bware korimera bogirango. Ekio nokonya abagirango bono nkwabwate enkoro ya Nkagenda abagirango. nkagenda to various publishers ngakwana nabarabwo bakang'a ebitabu. Bakoa ebitabu. Nkaa chisukuru kera esukuru ebitabu. For and the whole idea was to raise abagirango nabarabwo babe banyore esemi. Nkomoche goteba ng'a riria na aba bogirango eyachaire ake, ng'a oyore gochaya bogirango rende engaki eyio sari mwatananete mokamachi koba Omanyete engaki na abakoti. ekero twa buna twatananetwe naende ntwarenge in positions anywhere buna bono bogirango ekero okonyora omogirango onye na etown ya Kisii ekero agokwana gete mogo buna tomaete togotoroka igo ogochi goonchoka kwarigia omogirango oyio. Eh, bono koigwa na omogirango oyio. Omogirango oyio. Ehe. So we were not many and that one made abanto korora ng'a aba nabare mbaiyo. That's the thing. Ehe. Buya sana, bono kwabeire omojumbe, kwabeire naro eh, assistant minister, ng'o ng'o by then ng'o orenge minister okare okaba omokonyi? Onyonka nabo barenge korwa Kisii Ehe. na Ongeri. Ehe, na Ongeri. Eh, Na as- ase ministry narenge eya environment and natural resources. I was there under Mwaka Nyaga. Nyaga. Yeah. Eh, ntotebe ngaki nare nkoigwa buna nari omogusia are abwate abarai abange. Na twarenge aba assistant ministers twarenge five. Five. Inche, Obure, David Onyancha, Muturi, Kebati, all those. Yeah. Emiaka erenge kwabete omochumbe Bogirango? 5 years. 5 years. The following election, there was a euphoria yeah, for people. Ford bono yasoire. Yasoire. Mwaka nyambuche. Eh, tostick tororo ntube n'abantu ba Moi rende ekiamo kia baba na mama tugastick Ase kanu. ase kanu. Mugatena muri gosoa The Ford. euphoria, that's what worked out. And I don't want to talk about the normal standard ng'a twabete rigged out, but I don't want to talk that one. No. Bono gwa gwa engaki eyio yaerire bono gwakorire obochumbe naende gwasugete gochi speaker. After obochumbe, I went back to my work which I used to do. Okagenda bono egasi eria yao. Eria yane as an accountant na eschool. I have a school which is doing very well, one of the top schools. Aria igoro Bosigisi yarenge until post election violence. Violence, 2007 to 8. Esukuru egasambwa ekaera ekaba amaroba yarenge amagena na amabati ekaba down. Ndi gwachagetie esukuru eye riria oendete gokonya chisukuru chia South Mara konya konya gwachakire esukuru? Nari mbwate nachakirete bosongo aa yarenge commercial college in Kisii. Being a commercial college in Kisii togataka koebeka Chebilat Commercial College. Abanto ba Chebilat bagateba no, what we desire here most ne primary school. Primary, ehe. So we put at Chebilat a primary school, Elimu Academy. Elimu Academy. Yeah. Naki erieta eri riaete Elimu? Elimu, I would say is my father-in-law who chose it. Okay. Yes. Eh, sawa bono kwa kwairende ase ebiasara biao ah, rende bono esukuru bono ekero nkwabwate gosomi chisemi eh, bono ore gokora obokoreri bwao bwa inse naki gwachete ogasuka gochia bosio ekero ndi gwachete koba omospika gwachete osoe Okay, county ase ekero eh, osoe gochia ekero twende twaete the 2010 constitution constitution I wanted to contest a number of seats lakini eh, ngaita obote I went to, with the former governor tuka agree this is what you do The- I encourage you you become a chairman ya public service, service board board ehe mugatwara consensus ende mokaiwana agreement before the election ehe nkari chikura chiaera nkarigia obo emeremo eyio naende rende it was an interview In 2013 bono. 2013 granted I was among nonya bare gochora naki with the qualifications nabwate a certified public accountant nabeire omojumbe nabeire omo minister nakorire emeremo ya county aiga during the town council and Town council municipality. ehe. Granted, they said I was among the best candidates. They gave me the position of chairman, Public Public service. Service Board. Ehe. And I'm proud I did the job well. Gwakorete emeremo yao buya. Why do I say so? And I want to thank that committee I worked with very much. We decided in our meeting that we are not going to entertain corruption. Now, I would ask anybody, aiga etown, Kisii gose Gusii, atebe oyomo oratebe ng'a naete komba chibesa. Baeteni. Twakora inche buna ndwete obochairman, nte- tinchieti kori gose koboria onde gose kosaba onde. Nonya ninwe more ba- members of for the state, nabo ora o- nyore oyomo iga agotebi ng'a inche nairete komba nkamoa chibesa, akandika emeremo eye. And I employed or we employed as a board more than 3,000 people. Bono riria chikaunti chiachakire. Ee. Ehe. Nare koba omonto otagete chibesa, kang'ina nabo twachietwe, na abagusii bono bamaete korwa chibesa. Eh bono, ehe. Igo ng'a emiaka erenge gwasabete ase public service board Four chair? years, oyo fifth, nka decide go change to speaker. Nki kiarete ogochengi bono korwa abwo rende gochia ase obospeaker? Obo speaker looked to me more, I had been a member of parliament, I knew the procedures chia speaker, oyo orenge ororo tari korigia, what was, what would stop me from contesting? Bono ase speaker ah, origereria amang'ana ye county bono. Eye county, e parliament ye county. Parliament ye county. Nki obokoreri bwarenge ase ekero gwategeire service board aro mwatemete gokanya mwa mo bokurumi mbobetio abanto baria mwarigete 3000 abakoreri be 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 county buya ase obospeaker bono gwasoire naende na gavana oiranire bono oiranire entundo ende ya kabere. Yes. Nki obokoreri bwabete We, ase wa- Senate? we worked very well first year in his second term. We worked very well ase omwaka o kabere. Egacha ekaba egesie ekebe omomemba oyomo akarwara agakwa. Insurance eye board konya yaetiri Ehe. Konya yaetirie ase oragende minutes chia board. Onyore- Ebodi eri mwarenge gose eyenyu? Eh, Eyenyu eri bono. twa- Eri mwarenge. eh, no. Sorry, assembly nebwate ebodi yaye nero. Ebodi ya assembly bono. Ehe. Ebodi ya assembly oyo ore chairman ne speaker. Ehe. Bono tari eri ya public service board. Tari eri ya public service board. Ehe. Twaetiri ng'a insurance members be- ba bunge babe insured all of them. Twatengire chibesa. Tokoboria baria bange responsible ng'a mwa mwa mwainsuire ee twainsuire ngo- ngo- ngoinsure tore. Ega take 3 months tokona koboria ng'a chibesa echi chiachire ng'a motinyana motinyana togwakana motinyana togwakana chibesa chichicha ba divert. But you see, I as a speaker, I'm not a parent, tenche in charge of Funds. Funds chie assembly naro ororo ogochirora. Igo bono egatoka ng'a mbakaneti oria ekero akwa agakwa atari insured. Ere omo MCA oyomo osirete. Mo MCA. Ehe. Ribaga bakorigia ng'a ning'o orenge responsible, speaker nere. Bakobekera rende naye. Na abande bagokana ng'a no, omogochaki speaker. They tried to remove me, but they did not succeed because they didn't have the numbers. They went to the even bagenda mpaka chihoteli batangasa korwa ororo ng'a twarusiri speaker aroro. Ehe. Bono mokomorusia motabwati numbers, is you remove him because aende nyento ng'a nabwate magoso nabarabwo, ase konya nakorire kende it would have been reasonable. Nataka korabwatera abwo bono speaker naende torende ase ensemo eria omotimo gotoma kore na bono tokore intwe date ya omoerio tochi korwa general advice neri okorwa gochia ase omwancho omoriri otorigereretie naende nomogusie ase obokori bwao kwabeire kwabeire minister kwabeire omospeaker kwabeire ase public service board na bono naki oroche ense yaito egendererete eyio nere ochi korutwa ase obosemi bwa omoerio ase entunda ende yaito ya gatato osike omwancho omoriri naende Steve omogusi nkoirana tore ase entunda ende ya gatato ase marogoba ya bono iga. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Mwanchu moriri onde Steve ekero twenderete koba ase omorimo omwana one ekero rituko ria rero onde na David Ondi Mukombo eh, ekero ang'ere ang'eresire ase entunde entang'ani ya kabere obokoreri bwaye ng'aki akorire emeremo ase eserekari Eh, bono na ngoikaranse ng'a naritaya emeremo ki narenderete gokora ase ase ense eye, naende riria ritang'ani nantebia buna ere ebinto ebi bionsi pi Nyasaye atigerete naende Nyasaye omoraire mpaka aikire bono nabwate esukuru, iga toratotebie ebi bionsi ase maroba bono tosuke nero ndisiti ebi obwansu bw'omogusii. Esipika riria bono tware kogenda ase omotimoko, riberera rikaraba bono nkwatemete korikanya gose naende Nyasaye. No, riberera ntwarikanyete. Ehe. Togatema sana korikanya, lakini komaete ng'a oyo oragokonye okanye Nyasaye, notema naki ng'a okanye ore, onye manene tari na Nyasaye tari naye, you will fail. Igo Nyasaye nere o- nere Nere enguba yane. Nere enguba yao. We tried, tokoboria Nyasaye ng'a nki eke gekoba tokonye. And it all happened very well, enakore term yane as a speaker, nkarwa aroro ntabwati any problem nonde bwensi. Oyobwate amang'ana aya, inche timbwati problem or issues nonde. No. Aye bono buna obokoreri obo gwakorire gocha gocha speaker, kwabeire assistant minister, kwabeire speaker, kwabeire public service board, aye noisanegete na obokoreri bwao ng'aki kwabokorire bwensi. Ning'isanegete kegima, naende ngoakera mbuya mono Omonene. Ekero nere ebi bionsi Nyasae agotoa. Tindochi ase nsaretie ase obokoreri bwane. Ekero I did what I did faithfully. Egere nainche buna omorisia bw'ekanisa timbaisa gosokia Nyasae one. That's why, that's what I can say. Riria kwateba esukuru kwanyeigwire ase ensemo ya Kipsigis rogoro 2007-8 chisegi chiachire esukuru yayire. Egento eke nkiagwafugiteti kabisa bono buna omonto speak. Ngogotebia ogende ase kwa university kwarure obobunge gwakorire gwachire nka kwa university ase okonyora kende korwa ogende oronyore kiararire gionsi pi nse kere. Nabo abande bagobuga kende okobaera, nkarigereria ngateba, onye aya akoreka, totigere Nyasae. Nkeremia goetera ring'ana ri'Omonene. Imagine nkarwa aroro ngacha Gusii County Council, aba councillors barengeo sympathized a lot with me, Bagantebia, Gaki twakoreirwe bobe. Negento kende, ekero twarusia abana rogoro aria esukuru twatiga egosambwa, naika iga iga eposta, abagusii bakabea bagataka baite aba neighbors ba rogoro iga iga. Inche nabatebia ng'a manyinga tagoiterwa because of me, because of my school. Genda okore ebiaye amang'ana ao, lakini tintageti onde arwane aite onde ng'a nesukuru yakora ki? Yasambwa gose twakora ng'omogusi okorerwe bobe, yaya. Onde gokora okora aye bweka, I'm not with you. Kange abanto baitetwe etown eye nabange. Lakini ogakanya. Ngakanya. Nkagenda ase aba ba county councillors baito, bagantebia yaya gwakorerwe bobe, ng'aki togogokonya. Nkabatebia nakarorire aria community, ebirasi mbiarenge ororo. Naende amaene engaki eyio. Abanto bamenyete oo, okomenya bori ne chiombe na kera egento. Nario erio abacouncillors boka bagateba ng'a Nyasaye okonya otobangire twaetirie ase aria abe esukuru. Naye twaetereti, konya indi mwaetetie ng'a omotinyokane. Na bono oyo ngocha ase more is the month of July. Bagantebia gochakera August twakoire nobwate chibesa? Irenga so much. Nkabatebia ekio nabo tokonyora. Baga- baga- tuka- bakaenda bagaikaransa ekomiti yabo, bagaetia, bagansaba chibesa. Bakoa ekegingi ekiase. Bakanga ekegi ase agwo, bera aroro kora for a number of years. Buya sana. Bono ekero twaenderete ase omoroberi bw'omong'ana one eh, speaker, ah, naende kwabete omochumbe, naende kwabeire public service board echairman, naende kwabeire eh, speaker. Bono egento kiarete esukuru eye yaye gekore gosambwa ne chisegi chia gesiasa. Mbosemi ki omonto aranyore korwa aria gose korwa ase omogano one igoro y'ekero togokora siasa mpaka yairera enibo gosareka ase ense yaito ya Kenya? Egento ndagotebie ekemo, baria bare gosamba esukuru eye nabo twarenge ekiama ekemo nabarabwo. Imagine bono bagosamba ng'a omogusii generally tabaeti kura buna bakorete ki? Batagete. Lakini oyo bagosambera ere nabaete ekura buna bakorete ki? Buna batagete. So you can see a paradox, real contrast ng'a nki nki eke bagokora. Nabaire ekura nabeire nabarabwo, nki naende gekoera basambe esukuru. Lakini komaete ekero omoika omobe ochire ase ense, nabo ogosaria ebinto. Naki toretange korwa ase ebinto ebi, naende mbiiywe tonyare gochia ase amatuko are gosigia Etoretange ekero torakore ekeene ekero gichikura. Oyobuire tiga abue. Na ke- na give kera abanto eshare yabo. Ke- onye na ekenyoro onye na abagusii, nabarabwo tiga babe ase eserekari eyio ime. Bae egetari, buna bono tore abange iga, etore ang'e namba sita saba in population. Goika twaigwe intwe ebitari biaito bikoreng'ana na obonge bwaito. Na omogusii moe emeremo agokora, he will never let you down. Omoe emeremo agokora. He will never let you down. Omogusii are very good workers, excellent ase ogokora emeremo. Ekero twenderete ase omorweri bw'omogano one, bono twaikire ase ekeng'ese keria okoru obosemia bwao gochia ase omwanchete na ase nare okwarakwane na bono omogusii natakeire gocha amo nonya na abarai baria bare aria. Batobeke amo. Ng'o oyo kombotakire otobeke amo bono, tosuke buna egesaku? Ntobwate abagabana baito babere. Let us give them their due respect. Amang'ana buna bono aya agendererete korwania omogabana, let us come amang'ana gatobwate, tobwatane togambe amang'ana aito ng'ora quietly, tari koyemokereria igoro kogenda chingaseti. Gotangasa nyarebe nkomorusia ororo, nyarebe nkomokorera tore iga. Moise onde twabachorete, it is only one year ago. Barabwo ndikaba ndikari bakora emeremo eye mogoteba bagwenerete gokora, kari kango ndi bakora. Secondly, inki tokorwa inki tokorigia? We need development. Development tegocha ekero tori chisegi. Never. It will never come ekero tori chisegi. Tegocha. It will come ekero there is peace and understanding. Tosaberi Nyasaye atokonye abanto kwane oromeme roigwanane tokore buna abanto abamo aba- abamobori. Ekero amang'ana asarekire abagaka mbaro chitu etura eti yarengeo nere yakambire amang'ana ya ekenyoro yagamba egento gete kiabeire etura eye nigo yagenda. Abagaaka bararangerigwa, orusia bakonyamira abanene kabisa, obabeke iga iga amo na abakisii, ebe nkorwa ekanisa, ebe nkorwa siasa, ebe nkorwa education, ebe nkorwa eyio, baiche amo, Kanisa. baikaranse, ntokogamba amang'ana aito abe amaya. Nabo tokoamba. Ng'aki rende nki nki ng'ai twaira obomanyi obo, rero toko result into gosarania amarieta, nyarebe okore eruga, nyarebe na omobe, ase to torigereretie na akong'u. Nakong'u. Totachieti kobwata chibreki, to look back and see where have we gone wrong, ng'aki tora correct. Engaki eria kwarenge ase ebunge emiaka eyio y'amagega, na bono iga ekero okoriria ebunge, naki okonya kombea former? Obobunge ekero twarenge aroro, we approach, you know there was no MCA. Mbarenge engaki. Omobunge was the MCA. Omobunge was the MP. Omobunge nere orenge president ya abanto nkaa. Kende gionsi otagete na omobunge. Unlike bono iga ekero twarenge chisegeri chia chicounty. Unlike bono. Bono chikaunti gochia nchikonyete ababunge. Let ababunge batorwanerere ebinto birane gusii aa, eega ntomaete ng'a nabo bakwerwanera banyore ekiabo bakobeka anda, lakini tibabe nkebesa koba nkera ekio getang'ani. Ekero Omorai noyo okweirana inse. Ebible egoteba ng'a he who abaseth himself is raised. He who raiseth himself is abased. Oyokoimokereria igoro yakoiranigwa inse, oyokoirana inse yakoimokereria igoro. Service to mankind nere eragere orokwe omorai. Your service to us, not service to yourself aye bweka omonyene. Service to mankind nere eragere orokwe omorai. Buya sana ekero kwarenge ase buna espeaker, ebinto biria onyorete bietete ase amaboko ao buna espeaker ye county ya Kisii, bono bigotokonya buna abanto ba Kisii county. Ebinto nebinge including estadium nonya yachire ekarosiwa, amache ake ntoikaransete, we looked at all roads mpaka eye ekarosiwa maate iga bono eye eruete korwa Kisumu abwo, we discussed it in the assembly. Ng'ai egocha? Echi ebare ebi ebike ebike bietete binde bichire amo. Efactory ya Sombogo, we discussed it in the assembly. Even allowed chibesa chikarugwa 30 million chigenda aroro. There are many things that were for good of society. Enyagitari ya Ogembo, enyagitari ya kwende Nyamache. Nyamache and all those Marani. Marani Marani intwe twaeteti aroro eye agachire nduru maate intwe twaeteti and all other places Ebinto nebinge bietete Ebinto nebinge biaetete ase Eh, bono ase omoborobori bw'omogano one, egento nkere onyorete buna gwakorete e- otigete emaki ase egete totebe bogirango gose nase ecounty ya Kisii kero kinyorete buna notari inche komba otanga gento eke nke Gento eke nkebe. I don't want to be very specific, Ehe. lakini koma nabatebi ng'a education ya Bogirango was my highest Priority. priority. Education ya abana ba Bogirango was the highest priority because otware an educated group. you are successful. Onye ne amang'ana ye town iga iga, what we wanted was the cleanliness and I tell you, kware gocha before the counties came, etown even how dirty it was, it is not the same now. Yare echafu. Ah, echafu bobe. Lakini mwabete emeroberi yokoyekonya. Emeroberi yokoyekonya. That's why I'm saying, na ekero twaika amang'ana employment, my biggest thing was every clan kia Gusii kenyore share. Kenyore share. Every clan kia Gusii. Bring the lists ya abanto barigetwe engaki ere, they are still available. Ogende ng'a ng'aki kere ekenyoro kenyorete, you'll be satisfied and say yes, kere ekenyoro nkianyorete. Nkianyorete. Eh, apart from echallenge eye kwanyorete ase esukuru yao yasambetwe ekero bono gwasoire a gwasoire ase esukuru gosomia yaani koena korwa esukuru yao, apart from echallenge, ne challenge ki orainyore ekombo oroche ase obogima bwao yara yagosumbuire ake lakini nkwa nkwanyete? Kore alive mwanyabanto challenges ne chinyinge. Ne chinyinge. You have so many challenges, challenges chia abana, family, korora ng'a basomire bachire ba- bameki babeire abanto bachie goetenenera boka abanyene. That's a challenge. Because you see, ntwarenge abanto baria toko tokomoga tokomoga ebia abande. Ntwa ntwasigete ebinto bire ebia abande, nasigete ebinto bia abande, nare komoga ng'a ekanga inche naira bono, yaya. Omotoribu kwarenge. Mang'ana Mpaka akomoga bono. gento kia abande yaya. Nabo okorigia igo tonyora ase ng'a namogete gose nairete gento kionsi. So my biggest challenge neri ng'a igo ogokora emeremo buya, na abande bagokongusa gochia magega. Abagusii tware gwancha tosikane, tokore emeremo buna omo enyomba eyemo, that will bring exaltation very well. Bono kwaritaire korwa ase nkwa obospeaker ngwakora public service nkwa nkwaritaete bono nkai ofocused gochi orelax bono komba gose naende ebinto bire okobeka Inche bire bono igo onde aroro buna an elder I believe onye bono tari bw'ekenyoro igo onde elder y'ekanisa. Y'ekanisa. Ekero omonto agocha omoe obosemi. Inche ne elder obosemi ndarue. Omonto Na ara- ekero oranganie ng'a inchuo aye gotobwatisi gento gete, I'm ready to serve. Service mono ya abanto buna bono ekero ekanisa ekomboria, we have this and that, I'm ready to work with them. Serikali erabe rende bono yakombora abeire obokoreri naende etari kogwa ekerogo, nore ready gochia gosabwa ase serikali? It depends enkero ki. Ontebie buna bono ekero kia obospeaker nabo ngogokania. Ehe. Totagete. I had enough. Ehe. Ekero kia oboadvisor nabo nde. Ehe. Ntebi nyuma mambia nkoadvise. Ebuya sana. Ekero ekero bono otari ase emeremo yao totebe eria yao binafsi, inki ehobby yao neri eye omonto aratebe na komboa ehobby ki, omopira, ebinto ki, egazeti agosoma, ehobby yao neri eye. I am a member of Kisii Sports Club. Ehe. I am a golfer almost every day. Ehe. I'm on the golf course Ehe. to make sure my body works. Buya kabisa. Ko make sure ng'a nainche Kwabeire ninde omobere oo, fit. nore fit. Omanyete abakoro gose abagusii baito ebagachire barabia, barema. Bono inche ndache nsoe mogondo nchi korema nchi korabia. Karo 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 obosemi bwa bw'omweri gochia ase TV eye bono gochia ase ekamera eye ase emeroberi bono iga obosemi bwa bw'omweri ekero togokora omoroberi oyo osini. Abanto baminto mogusii, enare kobasaba abarai baito bachorire tobasike, abarai baito bagusie tobae tobabwatesie, omominister oro nere bweka tobwate machogu, tomosike, abagavana baito babere tobasupport kabisa eki bagokora, intwe konya kobanacha amagoro, ngaki yokonacha amagoro teraika, support egere batokorere emeremo eria batebete bare gocha bagocha gotokorera. Naba nabaria bonsi bare ase eserekari, nainwe motige go take sides. Aba MCA baito, nabasabire, amang'ana aria ogotaka ng'a rero speaker tokorusia, rero gavana tokorusia, rero minister gete tokorusia. If there is an issue, nonya ne constitution yaito egoteba ng'aki abanto toikaranse to solve our matters through consensus building. Naye nagosaba abanto baito gaki, mobaise koba baria tobaika moise korigereria, onye kwarigereirie etibi amatuko abere aerire, egesaku kia western ekerwaneti korora ng'a babeire amo, egesaku gia central Kenya, Mount Kenya, bagasete kabisa koba amo, mogusii ng'ai togochia, intwe nkoba tore amo? Nasabire abagavana baito babere, nasabire omominister oito Machogu, ndore buna omogusii akoba, tobe amo ekero ekenyoro giaito gekine. Mbuya mono. Mbuya sana omwanchi omoriri onde Steve ekero kwabeire ase omoruru omwana one ekero twarenge na kombo ondimu atwerire kabisa omogano oye gotira gotira naende ototebirie obosemi buna omogusii bono engaki yabeire toche tokore amo gose tobwatane amo ere ntosuke gochia bosio buna ebisaku binde bigendererete kwerwa buna obosemi atoire ase emerobe bono iga kogwakera naye mbuya mono ekero okoiraria baria gokorigereria ndi Steve Nyarwasi Obusii buna botambe eriane Brighton Makori.